Znači ispod 10 metara nema na palu. Samo pojedinačno. Zato što boli u pičku materinu, brate, pogotovo sad. Kojima jako kurto. Jesmo, kapitan. Si pogođen, brat? Pogođen. Si ga pogodio? Ma pogodio sam ga, nije prijavio. On je tamo. Pogođen! Eto i gađam ga u dupe ga gađam. Ma da, dok ga ne zaboli, neće prijaviti, znaš. Ja, brate, glupo. Pa glupo. Hej, jedan ti metkiće, prazan, brate. Pogođen! Ali ne smiješ da... A vrati, dok je podigao pogođen, nema sada... Pa nije stavio. Je stavio? Pa provjerite da stavio. Nije. Desno još na putu ima. Na putu imaš desno. Levo. Gledaj našu zastavu, našu. Levo.
Što, brate? Koliko imamo zašto? Jedna je ovdje, ne znam tu. Je, dva. Sad ne znam da li je ona tamo. Pazi. Ne prijavljuje piču. Gdje su? Na putu, a? Pogođen. Ulazi. Ajde dođi malo, ostavi još jedan duž, ti trojicu vidi. A ovo, već trojicu sam skinuo do jaja. Pogođen. Ajmo Šone! Hoćete da uđemo, a? Ajde, ja isto volim kućicu, brate. Uđemo i jedemo, što tamo nemoj dalje. Ajde. U kuću, no. Znači, ajde prolazi. Prozor prvi, unutra su. Ajde, kući.
baterija, brate, jebem ti mater. Ajde, upadaj. Upadaj. Pazi, imaš, odmah, levo. Jebo bateriju. Pogođen. Si me ti s one sjebo? Matice, ti na ćošku. Ne ti, nego tvoj drugar. Pogođen je 100%. Matice, ti na ćošku. Kaži mi, je li levo ili od desno od zida? Brate, samo na zid. Levi. Ja, nešto ti jebe ti po 2 metra, brate, ništa to. Hopak ti možda sjeban. Ispala ti možda cev, brate. Ispadala puška, nije? Nije, vidiš koliko metrovi, brate. Viš cev, brate. Da ti viri cev. Ispala ti cev. Kako to? Nemam blage veze. Joj. Ispala ti cev, matori, idi to kod ovog lika. Si promenio? Dalje u ruki tamo. Ajde, trči. Gdje je? U ruki tamo, levo. Žmiri, dole. Eno ga tamo, jesi ga vidio? Eno ga u travi tamo. Vidiš glava gdje je pušten. Trava! Gdje trava? Koja trava, mater? Znači, odmah kod ćoška zido, desno, ne vidiš ga odatle iz tog ugla. Eno ga, digo ruku. Ne vidiš ga ti odatle. Pogođen! Zameni flašu pa onda pogođen. Jebote. Aha, pazi. Iza gume vamo. O mater ti jebe. Pički. Ko skida, naš? Koga? Pa kad nije prijavio on, znaš. Pazi na onog, onaj može da nas skine. Se češ, pička.
Da, da. Ja sam, pogodio si me, brata. Nije prijavio. Igra. Vidim ga na kurac.